ТӀемтобан декъашхо хила мега аьлла шеко йолу ши стаг вийна Нохчийчуьрчу полицин белхалоша ТӀехьа-Мартан кӀоштахь. Цунах лаьцна республикерчу чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан урхаллана тӀе а тевжаш дуьйцу Оьрсийчоьнан хаамийн гӀирсаша уьш бандиташ бара бохуш. Болчу хаамца полисхоша Мартанчу эвлахь вийнарг ву 84 шераш долу жима ши стаг. Ӏедалан векалша чӀагӀдарехь, цара полисхойн машенна герз тоьхна, ткъа дуьхьал герз тохар бахьана долуш цу шиннах цхьаъ вийна, важа кхелхина дарбан хӀусаме вуьгуш. ГӀалгӀайчоьнан Ӏедалша тоян йолийна 20 сов шарахь тесна хилла Нохчийчоьнан дозанца Ӏуьллу даьттах. Цунах лаьцна хаам бина Интерфакс агенталло, цу республикерчу Ӏедалан векалшна тӀе а тевжаш. Цу балхана юкъаозийна ю Ингушавтодор а, Ингушэнерго а, Газпром компанеш. Дийцарехь, Ӏедалан коьрта Ӏалашо ю цу юьртан бахархой юхаберзор. Интерфаксо дийцарехь, тӀедогӀучу шарахь даьттахахь ян йолор ю керла школа а, берийн беш а. Карарчу хенахь цу эвлахь болх беш ю юьртан администраци, бехаш бу масийтта доьзал. Гергарчу деношкахь Ӏедало даьттах лур ю газ а, ток а. Ялх стагана чевнаш йина Нохчийчохь некъан хьовзам хилар бахьана долуш. И бохам хилла кӀиран дийнахь ТӀехьа-Мартан кӀоштахь. 18 шо долчу жима стага урхалла до ВАЗ машен уллех йолуш хьакхаелла оццу тайпа кхечу машенах. Цунна урхалла деш хилла 26 шо долу жима стаг. Шиъ а машен некъах яьлла лазийна ялх стаг. Дархой охьабехкина ТӀехьа-Мартан дарбан хӀусаме. Хилларг толлуш бу полисхой. ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхочо Евкуров Юнус-Бека республикехь дехачу къаьмнийн векалийн доттагӀаллан цӀа дар хьахийна Оьрсийчоьнан къаьмнийн гӀуллакхашкахула йолчу федералан агенталлан куьйгалхочуьнца Баринов Игорьца шен хиллачу цхьаьнакхетарехь. ГӀалгӀайн махкахь 14 къоман культуран юкъаралла ю, церан юкъаметтигаш латтош яц, уьш дӀатаръян хӀусам ца хиларна бохуш вара Евкуров. Цунна хетарехь, керлачу центрехь вовшахтоха мегар дара цхьаьнакхетарш ненан маттахь йолчу литературан, къоман культуран атрибутикан гайтамаш, ткъа иштта даздан мегар дара цхьацца деза денош.